Yan ang atak na. Adi ako didi sulod itong panimalay ni Rosemary. Luciano. Rosemary? Oo. Usa nga mag-uruma ngan para kay istorya may baruton kabutang ito naton mga kabugtuan nga nag-uuma. Didi ayra panimalay. Kaupod ko didi hi Rosemary Luciano. ngan sukad man adi gihapon itong iya anak hino ni mo nga ni Doy? Robin. Ha? Robin. Ruben. Oo. Okay. Iyan ang atak na hi Ruben at nakaputit camera para kay istorya ko hi Rosemary yan nanay. Rosemary, pera natin mo edad yan 55. 55. Pera ka nakatuig ka nag-uuma. May hana. Tikang katikangan mga kumpa kami buhay panak mga kagana ko pudupod nakito niya pagani. Kunya inla ba may nagtatay direto nagtatanong pagani kudla na buli gaamon. So ano yung mga kaganak pag umagod? Oo, para go malanak Hasta ikaw, yan na pag umagihapon. Babayi ka. Ano ito mo kung naibubuli ka pag uma? Tini nga kun kuwan maruyag kami hit kuwan anak kun mga anak anware pa kuwan ware pa kila kata Manila. Panyuan kami mga kuhol. Among ginlilisok, nagbuburunyog kami ang akong asawa, tapos akong tulong nga anak. Ini mga ginatas ko ito, wari man hato din ipasuhulan pa, kuhol, lilisok namon, ang salmunan, 20 ka pesos. Amo ito nakigimbuhi ting mga ginatas, doon ginatas. Kamanan mga kamagurangan, amon alalay pa man kuhol. Tapos, paka tirok na mo yung mga 150, ipinalit ng barato pa mga tunho, bugas, ipinalit ng tagos sa gantang, tungang gantang, tapos ang gatas, nakuha kaming berblan, tagos sa bugos. Higing ka kayo maniyot kuhol? Igin susodo din niya, baryo. Kaya no, may napalit? Ginaano manit kuhol? Ginlalapuhan, tapos ginkukuhaan ni Tini nga pinakababa. Nga ngaranan na tinga. Tinga. Nakakaon. Na kukuhan ni Tito na lang nga ulo. Waray, kuhan na sigun tugod. Ulo la po tablet. Kinsasalin namon. Yung susudoy. Niyo. Tagpira man ka baligya. Tag 20 pesos. Tanay. Itahalin, ginano man liwat niyo. Papalitin bugas, gatas. Ayan na. Yung Mr. Amog yapon nag-uuma. Ito yung ginuman, iyo kalaguringon? Dere, nagalayon la papasuhol. Nagpapasuhol na ka mo, tagpira man suhol niyo. Adlaw, palis, 200. Pagani. Tag 50, danay 5. Magkulop ito. Danay kami nakahumang kumbaga, depende, mahumukit, ganyan. Ito yung pangangaon 3 times a day, okay lang. Itaga Tulo ka bisis? Dere. Uy. Ato na tutungit gabi. Udto lang ka ng gabi. 2 lang ka bisis. Paralating kape. Amot Kaya na. Pamahaw di rin na ito kapinala. Kapinala. Ano itong kuhan? Ano kabutan itong farmers? Na nagiging magaan ba o makuri itong panghinabuhi? Danay naman baga. Nakukuha ng galo. Danay naman nabubuligan. So bulig lahat yung baga nakakakuha ka mo Danay kung may nag-ano amon. Kung may nagsusuhol na pagkanto kami. Pagagani, nagagani. Kung waray? Waray. Sadya na, waray. Uri, ano? Ayudat gobyerno na, katagamtam ka mo? Danay, diri, danay naman. Kung yan, natin nga ngaranan natupad. Kami kadi man kunubulik. May purpose. Purpose ka.
Pero ito yung nakakarawat ang purpose. Dan din depende kung kuwan dik nakakaano ato kitrabaho pag FDS direk kuanit pag FDS. Oo. Danay naman 27, 37, 36 sugad. Mhm. Pinalit na mulutin bugas. Mhm. Kulang ano? 27, 37, 36. Usa ka bulan ito. Kulang nga ni. It kabataan nakaka-eskwela. Yan nawarito nila manulod kay singin era. Mabulig na lang kami mama imo. Ayo, papa. Bitakon bulig at doon nag-alayong ka pa Manila. Dan inahatag naman. Kutay man latiya bulan na padaraya tag 3,000. Iya naman katunga para niya itiya tikinanglanon tiya napaltimbado. Amula. So kamo nga mga farmers, kamo nga mag-uruma, di rin yan adlaw-adlaw, may daniyo pakabuhi. Diri kuya. Danay kami nakakakuan sa kasimana. Nakuan pagon sa gudla kadlaw kami nakakaano. Danay kami dungan nag-isusulan. Masing pira kalado timo naklimat bagang kakaya la itatakpades naman palis 200. Danay kami nakakuan ng tagos kagantang. Dinit bugas din mahal 130, danay 140. Ato tabon itang paralitan sunda bais. Ako diri ka mo ngayon, nangaani, natataga din share. Dere. Napalit ka mo. Napalit la kami. Dere kami sigun na Okay yung susugulan ka mo. No? sigun kakaton ng pagtrabaho. Waray niyo malun. Waray namon. Waray na din ni kuya. Sigun maalayon. Harvester good na yan at talaga naggarab. So it harvester, nawarayan ka mo na luwat Waray trabaho. na, waray pasulan. Di kami nakapasol kag harvester. O ay ni nga kinano? Tini nga may makina nga na kuan. Nagduduro-diretso lang ang mga uma. So nawarayan nakaliwat ka mo income. Waray. Anuna, kamo ito nakaka-income. Anuna nga waray Pagbabari. pa. Anuna nga waray pa itong tito harvester. Nakakaalayong kami. Danay kami nakakakuan ng tagtulo kaban. Tugla kasako, duha. Ano itong imo assessment na kinabuhi? Nagiging magaan o makurukuriya ng mga panahon? Na magurugan kung may trabaho kuya. Nawaray nga ni, waray. Waray ka mo livelihood? Napakabuhi? Waray. Bisan naman lang mga hayupan? Backyard? Waray? May danang baboy, nagkatimatay man. Oh, mayan. Ano itong imo panawagan ng gobyerno? Karawag kuya. Sige, ayaw kaawod. Makakaabutin na gobyerno nga ano't mensahe ni mo gobyerno para iyo nga mga nag-uuma. Ikaw boses itong mga mag-uruma. Karawag. Kung papakyanan ka, ano itong iyo gusto nga ihatag itong gobyerno? Ayaw pagtopos, Marie. Ano itong iyo hingyap, akinabuhi? Pasalamat ako gakin manhik ako yan nil. Para ko interviewon. Nga ngaro aking butay nga bulig. Pet kami ka mag-uruma. Tagang kami baga sa tulaga. Iko ka naman pagka-negosyuhay. So livelihood, ito niyo ginaaraw gobyerno. Waray naabot nga niya programa itong gobyerno. Di man kami tungkuyan na nihibuli. Kung may ayuda at gobyerno, ano nga ayuda itong pwede ka magpakabuhi? Baga pagkitaan, baga kung kami dayon hit amon kawarayan, hit baga makukuan dayon haamon. Hit baga kung kami kita.
Ano ito nga klaseng pakabuhi? Ba may pagkuha na mga kuanda man din mga tindahan. Kuha na lahin niya kung may dakapistuhan baga kukuhanan baga kung ano la pag utan Mara ka magluto-luto. maram gad. Ano ito? Amo Ano nila. nga utan nga utanon o kung linuto nga utan? Lawt-lawot. Mhm. Kaya Igsusudoy kung may da o kung pipistuhan. pipwistuhan mo. Mhm. Pero damo naman din ni Kuya may da mga kuwan. Negosyo dida. Mga nagluluton utang kaya. Ngayon, may na din eh. Ano man iti mo ko na, bagay mo nahunahunaan nga, pwede pagkakitaan. Waray na lang to Kuya. Kaya damo naman to din ni kuwan. Damo naman din niya amo ni Tambaryo. Nga nagkukang pera. Kung magkuhan kayo mga pagluluto ng tanong, Pwede. makakapamuriga kayo to Oo. para ka mo makakaluro libre hello ating pagkaon na. Ikabataan na, sulod na eskwelahan, waray pamahaw. Waray na ini Kuya hira manulod. Tini nga kung kuwan singin niya mabulig na lakba maiyo kay doon naman kami la dida. Mga lagas na kamo. Nabulig ito niya, nagpapasulto niya. Naabot to niya nga tot may bilyat ka ng hulita. At tiya magurang. Papasulya pagarab. Si Ruben? Pero edad ni Ruben? Kuwan ini mag kiki-16. Pero manitswildo niya. Dan ito niya nakatirukit o sa kadlaw. Dan niya nakakatiruk 400. Kay 200 man dito pasuhol palis. Umundang nila pag-eskwela. Mundang nalahiya ko na inihiya ko na rahiya kay doon na ini katuig oray sumulod mag-receive na unten hiya mag-credit na yan akong sumulod. Yan na nabulig nila pagpakabuhi. Salamat Rosemary ha. Rosemary, Salamat Kuya. kung namamati na ahensya ng gobyerno, DSWD, DTI, anong abulig iti mo inaaraw? Ako laton Kuya, bahala na laton nila ko na nutig ko nila ako na lalakat pakabuhi. Puhunan. Thank you Rosemary ha. Salamat ha. Salamat Kuya. Rosemary. Thank you. Ade ko dito tubangan itong balay ni Rosemary. May danira balay daw dito harayo. Waray luwat kuryente. Dili may kuryente. Nagcha-charge lahira. Intawon. That's why nagtatabok-tabok hira. Para lang maka-charge kung ano ito nira mga suga, radyo, para makapamati ang radyo. Iyon na batihan at doon aton pahig huristorya, hinautuntan iya iging paangbit in makaghatag haton hinhulagway, mahinhidon kahimtang hiton kakablasan nga issue haton sosyudad iya nga mga panahon. Nga dinahot unta, makaabot ha mga hintutuinan nga ahensya itong gobyerno o po dan paghingyap naton maatindiran itong issue han kakablasan. Nagsasangpit, nanginginyupo anaton mga kablas nga mga kabugtuan, bilngan hin solusyon it issue han kakablasan ng kakurian, labi na ha mga baryo, ha mga tayaw nga mga lugar, hito naton nasod. Nabatian niyo naton episode han salamin, han kahimtang, ako hinil Globa iyugin kaupod, kutob itong sunod naton nga episode, maupay nga oras, hayong nga tanan.